Good afternoon, guys. Taona nthochi zimene dziko la Tanzania laluza magombo. Nthochi zambiri zokuti muno wakeyo mulimiyo wadandaula kwambiri. Nthochi izi zimachoka ku Tanzania kulowa mu dziko la Malawi. Ndebe somehow pena pake sizinaende nthochi zaola. Komano maganizo anu ndi otani. Anyway, ndigwirizana ndi maganizo a Kondwani Kachamba. Kondwani Kachamba walemba maganizo ana kuti yes, ku Malawi nthochi zilipo zambirimbiri. And chiganizo chobana nthochi za ku Tanzania zinthu zina za maiko ozungulira. Ganizo limeneli ndi labwino chifukwa chani? Chifukwa chena kuti tipanga support alimi a mdziko la Malawi amene ndi ang'ono amene sangakwanise kuti iwo azipanga export kutumiza zinthu zokunja yani. Komanso apanga ena anamati asaina kale ndi mashopu akuluakulu ngati mamoo kuti azikapanga supply zinthu ngati nthochi chani zina ngati mbatatesi. Right, so it's actually a good initiative. Chiganizo chabwino kwambiri kwa kwa anthu a dziko la Malawi kuti panopa tiyesetse kutenga zinthu zathu kuzika pamwamba. Right, tiyesetse zinthu zathuzi kuzika ndithu chiganizo chabwino kwambiri. Koma anthu amati koma sini maononga sentence ayi. Iyi siri kuononga sentence ya sentence yo ilimo bwabwino. Koma tikona kuti audi njira imene agwisa ntchito sanapereke mpata kwa anthu aja. Sanapereke mpata kwa anthu amaiko osiyanasiyanawo ngati Tanzania, Zambia. Anakawapasa mpata kuti nawonso makamaka period ina yake yokuti nawonso dziko likwanise kulengeza kwa anthu awo kuti akuluakulu pali zakuti A, B, C, D. Musamatumize katundu ku dziko la Malawi chifukwa cha easy, right? Pamayenera kuti papereke kuti nthu mpata ndithu komano osangobwera ndi ban kuti ban ndikuti basi taletsa kana kubasa basi zinthu ndikupeza kuti zaonongeka mmene zaonongekeramo. Actually it gives bad image makamaka chifukwa tisayiwalenso kuti pa nthawi imene ife tikukonza ikonomi yathu tisayiwalenso kukonzanso ubale umene ulipo kale. Fa ubale ndi wambiri, ubale ulipo kale. Imagine inuyo nditha kupasa an example ena kuti Malemu Saulus Chilima ndege yawo itasowa dziko la Malawi mafoni kumene mayimba imayimba kuchani, imayimba Tanzania, imayimba Zambia choncho, right? Chabwino ngozi ija itachitika tapezeka amene ananyamula ndege imene ananyamula maliro aja kuchoka ku Mzuzu kupita nawo anali ndani, mopeza kuti ndege zawo zake zinaze ku Zambia, right? Kunali ndege za ku Zambia ndi zimene zinathandizira kunyamula maliro aja kuchoka uko ukafika side ya uko. Chabwino tiyang'ane nthawi ya Cyclone Friday na mondo wa Friday ujamana unonga uja. Tanzania sinatumize ndege. Ndege chithandizo kupita ku dziko la Malawi. Tanzania has been a good friend kuyambira kale. You understand? Komano nyimbo ija ya Dremo ndi Lulu ija amati maneba kumawalo njira maneba nyimbo imene ija tizaifuna kwambiri. Nyimbo imene jayo idzafunika kutsogolo kuno chifukwa uchitika apa ndi mtopola. Okay, not mtopola such komano kusokhalidwe like kusokhalidwe kumene kuchitika apa like a puma.
makamaka izo ndi zimene akuyankhula Kondwani Kachamba. Koma nofundo amene yoyo I second it. Ine ndikugwirizana nayo. Ababa njira zathu zimene tagwiritsa ntchito makamaka ndizopoyira. Zinthuzo ndizolondola koma njirayo ndiyopoyira. You understand? Ndezi kuoneka ngati zinthuzo khanga kuti mwana ndi zokhanga kuti ife anthu amalawi anthu kukhanga anthu ozikonda, anthu osowakhalidwe, anthu amene sithokoza, anakati chita chabwino chifukwa the way uyu mandani uyu, the way Zambia, Tanzania imathandizira Malawi timasapotana mu zinthu pamene naso pakhaiso ndondomeko yabwinonso makamaka pofuna kuonesesa kuti izizi zonama nde muona kuti even chifukwa panakhala kuti pali response yabwino kama panakhala communication yabwino sipakanafika point yona kuti mpaka na Minister of Trade wa ku Tanzania ayankhula mona kuti mokhanga tibweza Malawi mukapanda kuchosa zimene mupangazo tibweza. Remember kwanza kuti Malawi polekeza ndi maiko enawa Malawi ili pansi kwambiri. Malawi ili pansi kopya. Pansi pake botiso pansi pacha. Malawi ndio mvesa chisoni. Right? Most of the time timadalea ko the maiko ora at least economy yawo at least bwino. Simungapikisa. Sitingapikisa ndi Tanzania guys. Tanzania sitingapikisa na Tanzania. You understand? Sitingapikisa ndi Zambia. Of course, because komano to be honest, simangapange compare ndi Malawi. Ndiye Malawi isakhale yotumbwa. Malawi ikhale ndi umunthu. Malawi ikhale ndi iphunzire communication skills komanso mena Kondwani Kachamba wana kuti Malawi ikhale ndi international ikhale ndi idziwe za international trade kuti business imene machitika internationally, business imene imafunika iyende bwanji. Right? Osangobwera nkongobana kuti yayi apa atabana ichi chibasta bana chitabana popanda bwino. Ma issues awa ndi simple, opheka kwambiri. Mona kuti mwabanga communicate kuambirira. Koma without communication ndicho zimene amayankhaze kuti amakuti ndi anyway Zambia akuti inayamba phone kulumikizana akuti ndithu apanga set up date kuti abwere ndipo azakambirana. Komano to be honest idea yabwino, initiative yabwino yoti zinthu koma njira maneba ndofunika guys. Maneba ndofunika maneba. Tabari kuimba kumativuta koma tinakakwelera nyimbo ijayo kuti maneba ndofunika kumalo njira maneba ndofunika maneba zinthu zimavuta mufuna maneba. Tanzania ndo walira. Tanzania ni walira. Koji za guys, thank you so much. Biashara ndizi. Malawi and Cameras. Hao wote ni mtaji ambao nilikuwa nategemea labda unaweza kanitoa, lakini kutokana na maamuzi ya serikali ya Malawi nimelazimika kula hasara, na hasara yenyewe ndio kama hivi. Hasara ni kubwa kama mnavyoona. Kama mnavyoona zangu hasara ni nyingi. Hapa nimekula hasara. Siwezi kuokoa ndizi hata kimoja kusema niende nikale na familia yangu nyumbani, na hela yenyewe nilichukua ya mkopo. Akili haifanyi kazi. Serikali ya Malawi imeamua inidhalilishe na nilazimu niuze nyumba ili nilipe madeni ya watu. Hizi zote zime Malawi Camera.